Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama Sergi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda salah satu tips yang kita boleh lakukan apabila kita ingin membuat suatu bahan bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Dalam perkongsian pada kali ini saya akan kongsikan kepada anda semua salah satu tips ataupun bagaimana cara kita boleh lakukan program akar bonsai dari hasil budidaya ataupun bahan bonsai hasil daripada budidaya. Itu kita hasil daripada tanam ya. Kita tanam sama ada di underground ataupun dalam bekas. Oke, baiklah teman-teman ya. Tips yang pertama ialah apa yang kita perlu lakukan di tempat pertama ya teman ya. Kita membuat pemilihan akar. Okey, kita membuat pemilihan akar. Okey, kita pilih akar yang terbaik. Lepas tu kita potong akar yang kita tidak perlukan. Okey, terus yang kedua nanti iaitu kita menukar media tanam. Okey, itu yang kedua. Dan yang ketiga, kita lakukan proses penanaman secara beberapa tempoh. Okey. Baiklah teman-teman, okey. Sekarang kita teruskan ya, kita teruskan secara bareng-bareng saja. Kita teruskan secara santai-santai saja, ringkas teman. Ini adalah untuk perkongsian kita sama-sama pemula ya, seorang pemula, tentunya anda seorang pemula dan juga saya sebagai seorang pemula. Okey, kita santai-santai teman. Okey. Baiklah, kita ulaskan sikit ya. Okey, yang pertama tadi tips yang pertama tadi. Okey, kita lakukan pemilihan akar. Okey, bagaimanakah pemilihan akar kita boleh lakukan teman? Okey. Contohnya macam ini teman, apabila kita sudah membudidayakan satu jenis pokok bonsai, masih bahan lagi teman ataupun belum jadi bonsai ya, bahan bonsai, kita pilih akar pada pangkal pokok tu ya. Mana akar yang tidak sesuai, mungkin terlalu kecil ataupun terlalu besar, terlalu lurus, tidak ada bengkok-bengkok, liok-liok. Okey, kita potong. Kita pilih ya teman. Kita pilih akar-akar tersebut tadi berpandukan kepada kebiasaan bagaimanakah cara ataupun corak ataupun reka bentuk akar pada pokok bonsai yang sudah jadi digunakan. Okey, kita boleh tiru macam tu ya. Kita boleh tengok dekat YouTube kan, mana-mana tempat yang kita boleh melakukan penyelidikan. Okey. Ini adalah ini adalah hasil daripada pengalaman saya sendiri ya teman. Itu juga saya belajar juga dari sama peminat bonsai ya. Okey. Itu yang kita perlu lakukan apabila semasa kita melakukan program pemilihan akar. Okey, itu yang pertama. Okey, tips yang kedua ialah kita hendaklah perlu menukar media tanam. Okey. Untuk bahan bonsai hasil daripada budidaya, teman, paling sesuai kita menggunakan ialah media tanam seperti pasir malang ataupun kita menggunakan sepihan batu bata. Okey, baiklah teman-teman, seperti sahabat-sahabat saya dari Indonesia, kebanyakannya mereka mudah untuk mendapatkan pasir malang. Jadi oleh kerana di kawasan tempat saya sini dekat Sarawak ni saya Malaysia ya, sangat sukar untuk mendapatkan pasir malang. Jadi saya di sini menggunakan alternatif batu bata, sepihan batu bata ya teman, saya gunakan sebagai alat ganti kepada pasir malang tadi. Di mana caranya teman, saya memukul batu bata yang kita gunakan untuk membuat rumah tu, yang warna merah tu ya. Kita pukul-pukul sehingga jangan terlalu halus ya, lebih kurang besar jari ataupun kecil sedikit lagi macam tu, kita jadikan sebagai media tanam kita. Ini adalah merupakan satu media tanam yang sangat sesuai teman, sangat sesuai untuk kita membudidaya ataupun kita menanam hasil bonsai daripada hasil budidaya tadi sebagai ganti pada sebagai ganti kepada pasir malang. Okey, boleh dicuba ya, boleh. Okey, boleh cuba. Okey, baiklah. Lepas tu yang ketiga teman, kita menanam ya. Kita menanam hasil bonsai daripada hasil budidaya tadi. Tanam dulu selama 1 bulan. Tanam dulu ya, dengan menggunakan bantu, tanam dulu. Lepas tu kemudian apabila selepas sebulan barulah kita boleh menambah sedikit pupuk. Okey, ataupun contoh-contoh mungkin baja-baja organik ya, itu kita boleh tambah selepas sebulan kita tambah. Jangan kita tambah terus. Ini boleh mengakibatkan bahan bonsai kita mungkin jadi mati ataupun layu ataupun menguning ya. Kerana kebiasaannya teman, pupuk organik ini ya, pupuk kandang, contohnya kotoran kambing teman, ini adalah masam ya. Kerana apabila kita siram nanti akan menjadi masam. Nah, apabila masam dalam media tanam kita akan menyebabkan bakal busuk. Bila akar busuk akan menyebabkan bahan bonsai kita akan menjadi mati. Boleh ikut tak? 3 perkara tadi. Okey, ini adalah untuk tips program akar bonsai hasil daripada budidayaan. Ingat ini adalah hasil budidaya.
ataupun kalau sebelah Malaysia dipanggil hasil tanaman ya, tanaman yang kita tanam nih. Kalau rekan-rekan kita daripada Indonesia, mereka menyatakan hasil budidaya. Ini tips tadi teman, 3 tips yang kita boleh lakukan, yang kita boleh buat apabila kita ingin melakukan program akar dari hasil bahan bonsai, hasil daripada budidaya. Boleh tak? Boleh ikut teman ya? Oke, saya ulang ya. Yang pertama tadi, kita melakukan, ini adalah hasil program akar, tips untuk kita melakukan program akar hasil daripada budidaya bahan bonsai kita. Oke, yang pertama tadi, kita pilih akar yang sesuai dan kita potong akar yang kita tidak perlukan. Oke, lepas tu yang kedua tadi, kita menggunakan media tanam yang paling sesuai ya teman, yang paling cocok ialah media tanam pasir malang ataupun kita menggunakan sepihan batu bata. Oke, yang ketiga tadi kita tanam 1 bulan dulu, kita tanam dulu 1 bulan, lepas tu dah cukup 1 bulan barulah kita boleh menambah sedikit pupuk ataupun bajak benih ke dalam media tanam tadi. Oke, boleh ikut tak? Oke, baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman. Nah, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Semoga bermanfaat ya, terutamanya kepada Anda tuh yang seorang pemula, juga sama seperti saya teman, kita sama-sama mula. Tidak salah kita kongsi-kongsikan, share-sharekan ilmu-ilmu yang pada. Sekiranya teman-teman ada juga mempunyai ilmu-ilmu yang lain, boleh juga kongsikan kepada saya teman. Sila tulis saja di ruang komen ya. Dan terima kasih di atas perkongsian Anda. Baiklah teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda semua, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti perkongsian daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Baiklah teman-teman ya, bagi Anda tuh yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya, karena subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang bermanfaat. Insya Allah kita juga akan mendapat-manfaatnya nanti. Insya Allah teman, sekiranya kita bergabung, kita berkongsi pengalaman, insya Allah tidak mustahil kita akan menjadi partner-partner pembonsai yang akan sukses di masa-masa kedatangnya. Dan kita berjaya menghasilkan bonsai yang terbaik, menilai tinggi. Oke, baiklah teman ya. Cukup sampai sekarang ini dulu untuk perkongsian kali ini. Nanti saya akan insya Allah saya akan bawa kepada teman-teman lagi perkongsian baru di pada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam perbonsaian. Baiklah teman, seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan ya teman ya, mudah-mudahan kita di antara umat ya mendapat syafaat dunia dari dunia sampai akhirat. Amin. Amin. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat walaupun sedikit dan teman. Itu yang penting kemanfaatannya, terutamanya bagi teman-teman pemula dan juga sama seperti saya. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu. Salam satu hobi, salam bonsai, bye-bye.